Shalom, selamat pagi menyadi dalam nama Tuhan kitai Yesus Kristus. Sembiang pagi tu, atur sembiang Spiritual Communion minggu kesemilan udah Triniti. Aram kitai sama-sama netap ati kitai maya tu. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai sama-sama nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peregam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai soh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Aram kitai sama-sama nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peregam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika nama Anak Nuan ti bebadas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasihka kita, ngampun, lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan, ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Tuhan, kasihka kami. Tuhan, kasihka kami. Kristus, kasihka kami. Kristus, kasihka kami. Tuhan, kasihka kami. Tuhan, kasihka kami. Kitai sama-sama nyebut, Mulia ka Allah Taala ti endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih soh Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk mua ka kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ke diletak ke Minggu Triniti Kesemilan. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, ti ngasuh Roh Kudus Nuan nyadika pengidup enggau penampak eklisia Nuan, buka ati kami ngambika kami ngelala pemesai pengasih Nuan. Awakka kami tau mansut ke buah Roh dalam pengerindu enggau pengaga enggau selamat. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Ruah Kudus, ti enda Petara siku ari diatu lalu datai ka belama-lama iya. Amen. Bacha diambi ari Injil Kudus ti ditulis Saint John, bagi enam ayat 35, ayat 41 ngagai ayat 51. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Ku Jesus bejaku ngagai sida, Aku tu meh ruti pengidup. Barang sapa datai ngagai aku enda agi lapar, lalu barang sapa arapka aku enda agi aus. Orang Judah lalu mutap pasal iya, laban iya udah nyebut, Aku tu meh ruti ti nurun ari serega. Ku sida bejaku, Ukai enda iya tu Jesus anak Josep, lalu kitai ngelala apai indai iya? Bekeni ku iya diatu nyebut, Aku udah nurun ari serega? Jesus lalu nyaut sida, Anang mutap. Nadai orang ulih datai ngagai Aku enti Apai ke udah ngirumka Aku enda ngasuh iya, lalu Aku deka ngangkatka iya ba hari ti penudi. Endang udah ditulis dalam bup sida nabi, lalu semua sida deka diajar Allah Taala. Genap iku orang ke udah ninga lalu belajar ari Apai, datai ngagai Aku. Ukai reti nya orang bisi udah meda Apai, kelimpah ari iya ke datai ari Allah Taala. Semina iya aja ke udah meda Apai. Enggau bendar Ku madah ngagai kita, barang sapa arap deka bulih pengidup ti meruan belama iya. Aku tu meh ruti pengidup. Aki ini kita makai mana di menua puang, tang sida mati. Tu ruti ti nurun ari serega, ngambika orang makai iya, lalu enda mati. Aku tu ruti ti idup ke nurun ari serega. Barang sapa makai ruti tu deka idup belama iya. Lalu ruti ti deka diberi Aku kena ngidup dunya nya tubuh Aku empu. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Tiga minggu beturut-turut kitai ninga jaku Jesus ke nyemakaka diri enggau ruti. Iya ngajar sida bekereja ngulihka pemakai ti tan ti meri pengidup ti meruan belama iya. Pemakai nya deka diberi Anak Mensia ngagai kita, laban Allah Taala ti Apai udah ngasuh Iya ngereja nya. Sida nanya, Nama utai ti patut dikereja kami? Disaut Jesus, Tu utai ti diasuh Allah Taala kereja kita, arapka Iya ke udah dikirumka Iya. Sida minta tanda ngambika sida meda lalu tau arapka Iya. Sida lalu nyebut utai ti udah nyadi dalam bup Penyanggup Lama. Aki ini kami makai mana di menua puang, munyi ti udah ditulis, Iya meri sida ruti ari serega ke dempa sida. Disaut Jesus, Aki ini kita makai mana di menua puang, tang sida mati. Tang Apai Aku ke meri kita ruti ti bendar ari serega. Enggau bendar Aku madah ngagai kita, barang sapa arap lalu makai deka bulih pengidup ti meruan belama iya. Aku tu meh ruti pengidup ti nurun ari serega, ngambika orang ti makai iya lalu enda mati. Aku tu ruti ti idup ke nurun ari serega. Barang sapa makai ruti tu deka idup belama iya, lalu ruti ti deka diberi Aku kena ngidupka dunya nya tubuh Aku empu. Injil Saint John bagi enam ayat 48 ngagai ayat 51. Ninga nya, orang Judah mutap laban Jesus madahka diri ruti ti bendar ti nurun ari serega. Ku sida bejaku, Ukai enda iya tu Jesus anak Josep, lalu kitai ngelala apai indai iya? Bekeni ku iya diatu? Madahka, Aku udah nurun ari serega. Orang Judah sigi ngelala Josep seduai Maria laban ti begulai enggau sida. Tang sida enda ngelala Jesus. Mata sida semina ulih meda utai ti ulih dipeda sida. Sida semina meda Jesus diau seperabung enggau Josep seduai Maria. Nya alai sida nyebut, Ukai enda iya tu Jesus anak Josep, lalu kitai ngelala apai indai iya? Sida udah meda kuasa Jesus lebuh iya meri orang kira 5000 iku makai datai ke sida kenyang magang ngena lima tuku ruti bali enggau dua iku ikan. Agi ga sida enda arap. Saint Matthew di dalam Injil Saint Matthew bagi 13 ayat 54 ngagai 57 nulis madahka Jesus enda diterima di Nazaret, menua iya empu. Nama kebuah? Sekali, di dalam balai gempuru iya ngajar orang mayuh. Sida alit ati ke iya lalu bejaku, Dini alai orang tu bulih penemu-dalam tu enggau kereja ajih tu? Ukai enda iya tu anak tukang kayu? Ukai enda indai iya benama Maria? Lalu ukai enda iya tu menyadi James, Joseph, Simon, enggau Judas? Ukai enda semua menyadi indu iya bisi ditu enggau kitai? Nya alai dini alai iya bulih semua utai tu? Nya alai sida nulak iya. Sida ke semenua enggau Jesus nulak iya laban ku sida, Ukai enda iya tu anak tukang kayu? Ukai enda indai iya benama Maria? Ukai enda iya tu menyadi James, Joseph, Simon enggau Judas? Ukai enda semua menyadi indu iya bisi ditu enggau kitai? Kitai ngelala apai indai iya. Tu utai ti nagang sida ngasi, lalu tu mega utai ti nagang sida arapka Jesus. Iya tu anak tukang kayu, seduai Maria. Ketegal nya, enda patut iya bisi penemu-dalam enggau bisi kuasa ngereja kereja ajih. Enti baka utai ti ulih disukat, sida tu semenua enggau iya, nyukat iya ke apai enggau indai iya aja. Tang enti Jesus nyemaka tak diadaka ba ruang bilik orang ke bepangkat, orang ke bepelajar tinggi tauka kaya raya, lain agi runding ati sida ti semenua. Utai tu agi nyadi datai ngagai sehari tu. Agi mayuh mensia, lalu nya tadi nyengkaum kitai orang Kristian, bedau lalu enda ngelala sapa Jesus ti begelar Kristus. Penemu sekeda Kristian, Jesus tu anak Josep seduai Maria, ada di Bethlehem maya Hari Krismas. Nya aja. Diajar maya datai besembiang di gerija lebuh Hari Minggu tang lalu ga enda mereti. Dia datai ngagai seminar enggau orang ke belajarka Bup Kudus ninting minggu enggau mayuh utai bukai ti patut meri patut nambahka penemu pasal Tuhan Jesus, tang agi baka ke udah-udah, nadai berubah mimit. Jesus ngajar, madahka penatai iya endang ari Allah Taala. Apai ngirumka aku. Ukai reti nya orang bisi udah meda Apai kelimpah ari iya ke datai ari Apai. Iya aja ke udah meda Apai. Ari ayat nya kitai nemu Jesus madahka penatai diri endang ari Allah Taala ti Apai. Iya madahka pengawa diri, Aku deka ngangkatka iya, ngangkatka orang ke datai ngagai iya ba hari ti penudi. Nya pengawa ke deka dikereja iya. Jesus madahka penyemak kaul iya enggau Allah Taala ti Apai. Iya ke datai ari Allah Taala, semina iya aja ke udah meda Apai. Nya alai utai tu dipeda kitai di dalam Tuhan Jesus Kristus dikena madah ngagai kitai sapa Allah Taala ti Anak, kaul iya enggau Allah Taala ti Apai. Jesus madahka sapa iya ngagai orang Judah, laban sida semina ngelala iya anak Josep seduai Maria. Baka ni ku iya diatu nyebut, Aku udah nurun ari serega? Sida mutap ketegal berita ke betul, tang laban sida iya enda mereti. Ku Jesus, Aku tu ruti pengidup. Aku tu ruti ti nurun ari serega. Aku tu ruti ti idup ke nurun ari serega. Ngambika barang sapa makai ruti tu deka idup belama iya. John bagi enam ayat 50 ngagai 51. Jesus madah, barang sapa makai ruti tu deka idup belama iya. Nama reti leka jaku nya? Lalu leka jaku ke medah barang sapa makai ruti tu deka idup belama iya. Iya enda mejal. Iya enda majak. Tang iya ngena leka jaku barang sapa nitihka peneka diri empu. Dalam Injil Saint John bagi lima ayat 24 ku iya, Enggau bendar ku madah ngagai kita, Orang ke ninga jaku Aku lalu arapka Iya ke udah ngirumka Aku, bulih pengidup ti meruan belama iya. Lalu enda diakim, tang udah meraka ari pemati ngagai pengidup. Semina ninga jaku Tuhan Jesus nya aja enda umbas. Jaku Iya enda tau enda dikereja, jaku Iya enda tau enda baka kitai ke makai pemakai. Enda tau enda di telan. Barang sapa makai ruti tu deka idup meruan. Bulih pengidup ti meruan belama iya, lalu enda diakim, tang udah meraka ari pemati ngagai pengidup. Nya berekat ke disemaya ulih Tuhan Jesus Kristus ngagai barang sapa ti arapka Iya, lalu makai pemakai tu, orang nya deka diberi berekat pengidup ti meruan. Barang sapa nerima Jesus baka ke nerima pemakai lalu dipakai, nyerahka diri 100% ngagai Iya, nerima Iya nyadika Tuhan enggau Penyelamat, betuaika Iya siku aja, ku Jesus, Kesatu, bulih pengidup ti meruan belama iya. Kedua, enda diakim. Ketiga, udah meraka ari pemati ngagai pengidup. Nerima Jesus enggau pengarap, ruti ti bendar, ruti Allah Taala ke nurun ari serega ngubah pengidup mensia ti bedosa ari asal, lalu ngaga orang nyadi orang ti baru. Ulih ti begempung enggau Jesus ulih pengarap, kitai tetap mega deka begempung enggau Iya dalam pengangkat Iya ari mati. Tu utai ke ditulis ulih Paul di dalam surat iya ngagai Rome bagi enam ayat lima. Lalu duduk enggau iya di serega, Episus bagi dua ayat lima. Digaga lurus lalu diberi mulia nyadi mensia ti baru, dua Korin bagi lima ayat 17, dipilih nyadi anak Allah Taala, Episus bagi satu ayat empat. Leka jaku begempung ditu beguna bendar. Nya alai, kitai ke arapka Allah Taala, ke arapka Tuhan Jesus Kristus, enda tau enda begempung enggau Iya. Nama utai ti nentuka orang nya amat udah makai ruti Allah Taala ti nurun ari serega? Laban kitai selalu endar ninga orang bejaku madahka diri udah lama nyadi Kristian. Tang ti kitai meda ari ulah pendiau orang nya, pengidup orang nya nadai bida enti dibanding enggau pengidup orang ke nadai kala nyebut nama Tuhan Jesus Kristus. Nya alai Paul ngajar Kristian di Epesus, ku iya, Lebuh kita ninga lalu arapka Jesus Kristus, ulih pesan ti bendar, iya nya Berita Manah ti mai pengelepas, kita tau kita lalu ditanda ngena Roh Kudus ti udah disemaya. Lalu dalam Epesus bagi empat ayat 30, Roh Kudus dikena ngechap kita ke ari penebus. Nya alai, nama utai ke nanda, nama utai ke nentuka, netapka orang nya amat Kristian lalu ulih nyebut diri ngaku diri orang ti Kristian? Orang nya udah nerima Roh Kudus. Paul ngena leka jaku ditanda ngena Roh Kudus. Dichap ngena Roh Kudus. Nya alai menyadi, aku arapka kitai ti bisi enggau dalam sembiang Spiritual Communion sekali tu udah nerima tanda tu. Roh Kudus diberi ukai semina nyadika jamin ke orang ke nerima iya deka nerima pesaka, tang iya diterima nyadika penyaup. Ke lumur dua, Roh Kudus diberi awakka nyaup, nulung, nyukung kitai idup nitihka peneka Allah Taala. Iya nyaup orang ti arap tetemuka runding Allah Taala, indah utai ti dalam buntut runding Allah Taala, ku Paul. Nya alai enti kitai deka nemu utai ti dikedeka ke Allah Taala, semina Roh Kudus aja ke mansik runding ati Allah Taala deka madah ngagai kitai. Tuhan Jesus ngajar orang Judah ti bekeras madahka, Kami tu peturun Abraham, kami tu anak Abraham. Abraham ngasi lebuh iya diasuh bejalai ngagai siti endur. Iya mupuk, taja pen iya enda nemu tunga pejalai diri, Hebrew bagi 11 ayat 8. Orang Judah semampai didinga kitai nulak Allah Taala lalu ngaga dosa ngelaban Iya. Nya alai bekeni ku sida ulih ngaku diri anak tauka peturun Abraham? Abraham ngasika Allah Taala. Abraham nurut peneka Allah Taala. Abraham mupuk lebuh maya iya ninga jaku Allah Taala. Ku iya ngajar orang Judah, Kita tu anak Sitan, lalu kita keran deka ngereja utai ti dikedekaka apai kita. Iya endang pemunuh kenyau ari pun, lalu iya endang nadai kaul enggau pemendar, laban iya nadai pemendar dalam iya. Lebuh iya nyebut utai ti bula, iya endang bejakuka nitihka perangai iya, laban iya endang pemula, lalu iya endang apai pemula. Kasar dinga kitai jaku Tuhan Jesus Kristus. Tang ingat, tadi kitai baru udah ninga orang Judah ngaku diri peturun Ibrahim. Tang di dalam peda mata Tuhan Jesus Kristus, pendiau, ulah enggau pengidup sida nadai sebaka enggau Abraham. Nya alai ku Jesus, Kita tu ari peturun, ukai peturun Abraham, tang peturun munsuh Allah Taala. Sitan begelar, kesatu, pemunuh kenyau ari pun. Kedua, nadai kaul enggau pemendar. Laban iya endang nadai pemendar dalam iya. Iya endang pemula, lalu iya laban iya endang apai pemula. Sitan udah mujur munuh kaul Allah Taala enggau mensia di dalam kebun Eden ngena pemula iya. Enda ibuh aku macha utai ke nyadi dalam bup Pemungkal. Berengkah ari sehari nya, mensia ti keterubah digaga Allah Taala dibuai sereta diburu ari kebun nya. Mensia udah labuh kena sintak panjuk Sitan. Nya alai enti orang nya amat udah ngelalau Jesus, ruti Allah Taala ti udah nurun ari serega, iya diatu nitihka atur pendiau tauka atur pengidup ti baru, perintah enggau pemerintah ti baru. Paul ngajar atur ti baru ti enda tau enda dititih laban kitai udah nerima ruti ti nurun ari serega, laban kitai udah ngalih ngagai Perintah Allah Taala. Paul ngena leka jaku nya alai, badu agi bula, Episus bagi 4 ayat 25, badu agi enchuri, Episus bagi 4 ayat 28, anang ringat, Episus bagi 4 ayat 26, anang meri peluang ngagai Sitan, bagi 4 ayat 27, anang ngemansutka jaku ti jai, Episus bagi 4 ayat 29, Anang ngenusahka Roh Kudus Allah Taala, Episus bagi 4 30, Buai semua dengki, tebiat ngeransi, pengeringat, jaku laya, tebiat bejakuka orang, enggau semua ati ti begedi. Nya pendiau lama kitai kelia. Atur pengidup ti baru iya nya, nya tu utai ke enda tau enda diperatika kitai endar-endar. Lalu awakka lebuh maya kitai ninga utai ke disebut ulih Paul tu lagi, kitai nanya diri empu, Kati aku tu udah nitihka atur ti baru? Tauka aku tu semina ngaku diri orang ti baru tang agi idup nitihka gaya pendiau ke lama? Ku Paul, Awakka semua kitai nyebut utai ti bendar. Kereja pengawa ti menyana. Sebut jaku ti manah kena meransang pengarap ngagai orang ke ninga. Lalu nelap, siru, ngampun pangan diri baka Allah Taala dalam Jesus Kristus ke udah ngampun kita. tauka ngampun kitai. Epesus bagi empat, berengkah ari ayat 25 ngagai ayat 32. Semina pengidup ti ditupi ngena ruti Allah Taala ti nurun ari serega aja ulih ngereja semua utai tu ke baru udah didinga kitai disebut Paul tadi. Tu gaya pengidup Tuhan Jesus Kristus empu. Tu gaya pendiau ti ulih dikereja Roh Kudus munyi ti ditulis iya, munyi ti ditulis Paul ngagai Kristian di menua Galatia bagi lima ayat 22 ngagai 23. Tang buah Roh Kudus nya pengerindu, pengaga, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penelap, ulih nagang diri. Nya alai menyadi di dalam nama Tuhan Jesus Kristus, kitai baru udah nyebut tadi, pengidup tu ti ngerinduka Allah Taala endang enda ulih dikereja kitai enti kitai enda disaup, disukung ulih penyaup iya nya Roh Kudus. Nya alai aku deka mai kitai sama besampi minta awakka Allah Taala nyaup kitai, nelenga muka nyawa kitai nyambut enggau pengarap Tuhan Jesus Kristus ti ruti pengidup ti nurun ari serega, laban Iya aja ke bisi kuasa ngubah ati, runding enggau pengidup kitai. Ingatka, kitai tu ukai orang ke lama agi, tang kitai udah ngeregang pengidup lama kitai lebuh maya kitai dibaptisa ditetap. Nyadi diatu, kitai udah nyadi orang ke baru. Pengidup ti ngerinduka ati Allah Taala. Awakka kitai ti udah ninga jaku Tuhan Jesus Kristus tu ngasaika diri lapar, lapar ingin deka makai utai ti manah, utai ti ngena, utai ti ngerinduka ati Allah Taala. Besampi kitai. Tuhan Allah, Apai kami ti ngembuan pengasih, kami meri terima kasih ngagai Nuan ti udah ngenatai, ti udah ngirumka ruti ari serega, ngambika kami ti seruran lapar, seruran aus, ulih Iya ti disambut, ti diterima kami ke dalam pengidup kami ngena pengarap, tau merika kami pemuas ti ngerinduka ati Nuan. Tuhan Allah, kami besembiang ke semua nembiak Nuan, ngambika kami, enggau ati ti gaga, muka nelenga runding kami, lalu nyambut Nuan nyadika pengelepas, nyadika penebus kami. Lalu ajar kami ngelala Nuan. Nuan tu ruti ti ulih merika kami pengidup ti meruan. Ulih nama Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Di dalam nama Allah Taala Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai sama-sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ke Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ke dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampa ti datai ari Penampa, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai, ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya diangkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Apai enggau Lapa Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejako beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amin. Besampi kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keterubah iya, Apai kami ti di serega, sekali agi kami deka meri terima kasih ngagai Nuan ke pemadas, pengerindu, pengasih Nuan ti udah ngenataika Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus ruti ti bendar. Kami besampi ke semua nembiak Nuan di serata dunya tu, awakka kami ti ngaku Iya nya Tuhan, idup nitihka utai ke udah diajar enggau kedeka Iya. Tuhan ulih pengasih Nuan. Keringka Donald Bishop kami, Nelson Ugas sapit iya, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami besembiangka semua Kristian di serata dunya tu. Ngingat kelebih agi Kristian ke kena perinsa ketegal pengarap sida ba Nuan. Kami minta awakka Nuan Tuhan datai ngampir ngenyemakka diri ngagai sida, ngambika sida tau dikelantangka. Di dalam Diocese Sarawak enggau Brunei Darussalam, kami seruran besampi minta Nuan ngelindung semua nembiak Nuan di dalam diocese tu. Ajar kami Tuhan awakka kami ukai semina ngaku enggau mulut aja, Tang arap ke Iya nya ti udah datai ke dalam dunya tu ulih merika kami ubah ba pendiau, ubah ba runding. Kami besampi minta Nuan Tuhan meri penemu dalam ke semua bala pederi Nuan enggau semua orang ke bisi bagi di dalam pengawa ti ngerembai ke berita badas Nuan di seluruh diocese tu. Berika sida penerang, berika sida pemerani ati, berika sida semua utai ti dipegunaka sida, ngambika berita badas nuan Tuhan tau diajar ditusui, ngambika mayuh agi orang ngelala nerima nuan nyadika pengelepas, nyadika penebus sida. Tuhan, kami besembiangka parish kami. Minta awakka nuan Tuhan merekatka semua bala pederi, semua bala kunsil gerija, semua gerempung-gerempung di dalam parish tu. Ajar kami Tuhan ngambika kami tau begempung di dalam semua pengawa, ukai semina begempung enggau nuan aja tang kelebih agi begempung enggau diri sama diri ngambika kami tau saum di dalam semua pengawa. Tuhan, kami besampi minta awakka Nuan merekatka pengawa ke dikereja kami ba parish tu. Taja pan kami enda ulih betunga mua besembiang ngadap Nuan, tang kami arapka Nuan Tuhan bisi enggau tiap iku kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua tu Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulaika penguntung semua. Tuhan Allah, ati kami, runding kami diatu benung besembiang. Besembiangka pemanah, besembiangka pengelantang, besembiang awakka nuan mutarka penyarut ti bisi nyadi di dalam menua kami, di dalam pemerintah kami. Kami nyerah sida ti bekuasa ke dalam jari nuan, ngambika sida diberekat nuan enggau semua utai ti patut, semua runding ti manah, ngambika semua utai ke diperambu sida, semua utai nya mai pemansang ke semua rayat di dalam menua tu. Kami besampi minta Nuan Tuhan ngasuh runding ati semua sida ke bekuasa. Senuju deka ngemataka rayat ke benung kena tuntung penusah diatu. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ke diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami besembiangka ruang bilik kami di dalam parish tu. Kami minta awakka Nuan Tuhan nyaga ngemata orang ke jauh ari kami, lalu baka nya mega merekatka semua pengawa ti dikereja sida. Iyar ari sida semua kuasa ti tau ngenusahka sida, lalu baka nya berika sida iya pemereti ati, awakka nengah nya sida ulih ngereja pengawa ti ngerinduka Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kami besembiang kelebih agi ke nembiak nuan, Lim Giok Oh, Father Hendy Ipoh, Father Jugah Hadi, Ray McEldrian Legan Anun enggau Ray Andelin Garit. Enggau semua kaban belayan kami ke bukai ke ngenat ke pemedis diri tauka nya di sepital tauka nya di rumah sida empu. Kami besembiang mega ke bala sida dutur, bala sida indu misi enggau semua sida ke bekereja ngambika ngemulaika pengerai semua orang ke ngenatka pemedis. Ke sida ke benung ngenatka pemedis kami besampi enggau ati ti baruh. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah. Lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Kami ngingat enggau basa semua kaban belayan kami, orang ke semak di dalam runding kami ke udah ninggalka dunya tu. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Columba enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama-sama nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji. Lepaska kami ari penyai. Keran Nuan ti empu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Allah Taala, Triniti ti kudus, ngasuh kita kering dalam pengarap enggau pengerindu. Ninding kita ari semua utai, lalu ngiring kita dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai berari-ari. Amen. Pulai kita dalam selamat, rindu lalu betuaika Allah Taala.